Щвехали, гьанже бокьилан мун нижер росдал цого цо вахъарав поэт хӀисабалда цо дурго асаразул цо щиб бугони рикӀкӀани, доб цо Сухокумскалда гьабураб цо кечӀ буго дур кутакалда пасихӀаб. ГӀенеккин, бицинин Шамилил хӀакъалъулъ гьабураб. Шамилил хӀакъалъулъ гьабураб бицинин. ХӀакъал сипатаздалъун сарин гьабун угьарал имамзабазул шавкат шигӀруялда ахӀилин. Шамилил тарихияб гьитӀинаб тӀехьалдасан тӀасан хъварал алфазал ургьи реччан гӀинтӀами. ТӀарикъаталъул аслу, имамзабазул устар МухӀаммадил ярагъил щайги нилъее баракат. Шамилил ракӀалъул кӀул кӀудияв Жамалудин, гъумекисесул бакат камун туге, БетӀергьан. Таргъу Щонхвалиде ун, Щонхвал соро завурав имам Гъази МухӀаммад, воре, ниж кӀочон тоге. Александр пачаяс меседил хвалчен кьурав имам Шамил, воре, ниж киданиги кӀочонге. Россиялдаса мечан гьижра гьабун унелъул исламалъул улкаби киналго данде чӀварав. ТӀоцеве Туркалъе щун, Истамбулалъул ханас хафан кор кодоб босун Кордова бачабуна. Кодоб гӀарац месед кьун Мисриядеги витӀун, тушманаб кӀиго улка вацал гӀадин гьаруна. Мисриязул кӀудияв ИсмагӀил къирарас гьел къимат кӀудаб тахида гӀодов чӀезе гьавуна. Живго гьесда цеве чӀун гӀодол накабиги чӀван, гьес малъараб гьабизе щулияб рагӀи кьуна. Гьединаб къадруялда къачӀараб хӀадурлъигун къокъана имам Шамил Маккаялде. Маккаялъул кӀудияв Макка Шариф ханасги хурхун гьесда къвалги бан убачавураб гьесда. Макка шагьаралъул халкъ кинабго данде гьабун, борхалъудеги вачун гьезда вихьизавурав. Гьединаб къадруялда къачӀараб хӀадурлъигун къокъана имам Шамил Мухтарасул хабаде. Гьесул равхӀани бихьун, гьариги къабул гьабун, къанщун ккана гьенивго Дагъистаналъул имам. Гьесда жанаизалъул как базе данделъарав халкъ цӀазе бакӀ гьечӀун авлахъаде ун бана. ГӀаббасил хъубаялда нахъацун бакӀги батун, гьенив вукъун тӀубана Мухтарасда гӀагарлъухъ. Гьав лъабавго имамгун, гьезул устарзабигун къиямасеб къоялда тӀаде рахъине гьаре, гьезул рахӀмат-баракат нижее насиб гьабун, я Рабби, ниж гӀарасалда гьезде гӀагар, ниж гьезде гӀагар гьаре. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе гьаб гьари. Гьаб гьари жинца хъварав гӀелму гьечӀев жагьил чи дугӀаялъулъ рехсезе аманат кӀочон тоге. Гьев гьавурав, гьев гӀурав росу Ингердахъ бугеб. ЦӀарги гьесул Шайх ГӀали машгьурлъи гьечӀеб бугеб. Гьесул кӀудияв эмен кӀудияв шагӀир вукӀарав, цӀарги гьесул Шайх ГӀали цӀакъ машгьураб букӀараб. Баркала, сахлъи кьеги.